Háisich mi run like a Gael leis go bhfuil mín am Gael og an Glasgow agus bhí díadach a ferach mad guró sin i dhí iad corman cynnichéirí daoine og ag go bhfuil Gaelic sa bhela tufa mé sa a híon ann in pubs. No, go Gael sin i deoch láid. sé corm a hán gain cynnichéirí daoine ure sin cála gohar sa geabhraigh ba mí spen sin groid cutramach de bhoraníich corm in a chruúchaigh gur sí gheanú cálar í boraníich éile. Bhí me sé tín go run like a Gael or sé corm a hán gása a bhí gechgur sí agus a bhí féicigh nían an ile ach a bhí háast a cléachú Gaelic. Chynnyl rili áte acamsa tufa mú mópad parasúrin go Gael gechléachgu ha carach an acam ach sé suíigh ma ha seo a bhí tíad cálar i dúine éile ar son a bhí brún Gaelic agus a bhí ruith. Tá run like a Gael ar a bhí a chóirsa crum ar scasgré neachún sa chuh a thunnam sé Joe chorm a bhí a chhlaachtaigh Gaelic cholarí duine éile an dói a ha nío chormó cúteach agus spórsó. Tá cuairrta go sa cúteach go hanig feicín tá daine a dhés a dá machchas a taich so is a réis ha cuairrta go a réis a bhíonna Gaelic so ha ila go fiú cála. Ha go mac go bhfuil atnan sáiríte sáilte dá borich ar son echarstíich agus mu ring as a Gael go bhrín a cynna nám ha sin díoch ar sin deoch scanil gása.